ka tänast kohtuniku, peakohtunik on Siim Rink, on teda abistavad abikohtunik Anni Rahul, abikohtunik Karlin Kaivoja ning neljas kohtunik on Karl Kena. Ja pall on mängu pannud, Pärnu vaprus Marek Kaljumäe paneb kohe pika ette. Ja värav. Värava sai siis Starinja Kristevski. Jäi pall talle sinne ilusti ette. Kristevski lõi korralikult ära. Ning Levadia on saanud oma tahtmise 12. Minutil. Taaskord tal ruumi palju. Ja panak pallikasti seal on olemas. Aga ei saa pallile pihta Sakaria. Vegalasvili lõi. Ja Anton Dolordava lõi super nurga löögi praegu ära. Ja see oli ilus värava, ilusti Sakaria peaks viiri lükkas selle sinna ette ja Dolordava. Hopski uuesti, Abdalla saab nüüd sisse, nüüd on vasak kõla peal, kas nüüd läheb löögile? Läheb löögile, hea löök ka, aga tööb toob all nurgast ära Vainu selle. Jätku olukord ja nüüd napilt postist mööda lööb Mars. Võib rahule jääda, sai siin näidata ennast treeneritele. Tuleb nüüd Sakariat pallkasti ja 3-0. Selle värava lööb nüüd järjekordne keskkaitse Rasmus Peetson. Ja täna on keskkaitsete päev. Ja kui enne lõi Anton Dolordava, siis nüüd... Tuleb uuesti ette posti. Ja see pall on... Ei ole sees, et see lõid klaarida. Sakaria jätab Kristevskile ja see on penalt. Ja Sakaria Vegalasvili saab lööma minna penaltit, kaks väravasööt on tal kirjas ja nüüd on võimalus. Kas Vainu teeb super tõrje või suudab kogenud Sakaria lüüa? Ja Sakaria lõi ära ja seis on 4-0 ja Sakaria Vegalasvili siis on väga resultatiivne mäng ja eriti tänases mängus ja kogu selle ohel üleüldiselt. Ja nüüd saab Kirst tulla, selle pallid ise võitis, ise sellega nüüd lõpuni läheb Milan Ilits. Tuleb pall alla, super löök on Milan Ilits. Ja kas on aega veel vaedel, aeg on täis saanud. Tuleb pall kasti, aga sellega nüüd mäng lõppenud. Õige pea võtame ka mõlema poole pealt ühe mängija ja teeme ka.